They would like to leave. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Shut up, will you? Cau dy geg, neidi. Cau dy geg, neidi. Cau dy geg, neidi. She is not as rich as her father. Dydy hi ddim mor gyfoethog a'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog a'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog a'i thad. No one knows where he was buried. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. These are cheaper than those. Mae hein yn rhatach na hynna. Mae hein yn rhatach na hynna. Mae hein yn rhatach na hynna. Remind me who you are. Atgoffa fi pwy wyt ti. Atgoffa fi pwy wyt ti. Atgoffa fi pwy wyt ti. This room is bigger than the other. Mae'r stafell yma'n fwy na'r llall. Mae'r stafell yma'n fwy na'r llall. Mae'r stafell yma'n fwy na'r llall. Would I be more intelligent if I had two heads? Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Everybody know that Sinatra had blue eyes. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygyd glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygyd glas.
Mae pawb yn gwybod bod gen synadra lygyd glas. I was expecting the table to be heavier than this. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 11 ar 20 o Ionawr yn fwy cyflys. Fasai'r 11 ar 20 o Ionawr yn fwy cyflys. Fasai'r 11 ar 20 o Ionawr yn fwy cyflys. They were not aware that Brittany was more populated than Wales. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim.